sahabat, selamat petang. Hari ini kita coba melihat situasi perang poster di sekitar Keningau, di mana hari ini adalah hari yang ke-17 kalau tak silap saya campaign. Jadi ada tinggal 4 hari lagi, 3 ataupun 4 hari lagi untuk berkampanye. Jadi kita lihat sekitar perang poster dan perang banner, perang bendera juga sekitar Keningau dan Bingkur. Cuma satu persoalan daripada saya, sejauh manakah pengaruh ataupun influence yang dibawa oleh poster-poster ini untuk menggambit keinginan para pengundi untuk mengundi. Kita nampak berbagai bentuk poster, berbagai bentuk banner dengan berbagai lambang yang mewakili parti masing-masing. Ada poster gambar calon yang begitu bergaya sekali. Terdetik di hati saya juga, kawan-kawan, seandainya lah poster-poster ataupun kos untuk membuat poster-poster tersebut digunakan untuk tujuan lain, umpamanya beli karangan keperluan dan didistribute kepada orang kampung ataupun yang memerlukan. Alangkah baiknya. Itu pendapat saya lah. Sebab kita tahu kos untuk setiap poster itu bukan jalang-jalang juga. Kalau yang color punya poster, saya tidak silap, ya di atas 7 ataupun 8 ringgit. Tidak termasuk hardware ataupun papan, paku, baruti yang digunakan untuk melantak poster tersebut. Juga gaji untuk upah untuk memasang dan membuka. Jadi amat tinggi kosnya untuk setiap poster ini. Jadi mungkin pihak tertentu boleh memikirkan satu kaidah pada masa akan datang, supaya mengurangkan bergantungan kepada poster ini. Lihat sajalah, begitu banyak poster yang terpasang. Dari segi positifnya memang ya agak baik, sebab ya menguntungkan kepada pengusaha kedai printing ataupun juga kepada kedai
apapun terserah kepada para pengundi. Kita nampak berbagai bentuk poster, berbagai bentuk banner dengan berbagai lambang yang mewakili parti masing-masing. Ada poster gambar calon yang begitu bergaya sekali. Terdetik di hati saya juga, kawan-kawan, seandainya lah poster ataupun kos untuk membuat poster tersebut digunakan untuk tujuan lain, umpamanya beli karangan keperluan dan didistribute kepada orang kampung ataupun yang memerlukan. Itu pendapat saya lah. Sebab kita tahu kos untuk setiap poster itu bukan jalang-jalang juga. Kalau yang color punya poster saya tidak silap dia di atas 7 ataupun 8 ringgit. Tidak termasuk hardware ataupun papan, paku, baruti yang digunakan untuk melantak poster tersebut. Juga gaji untuk upah untuk memasang dan membuka. Jadi amat tinggi kosnya untuk setiap poster ini. Jadi mungkin pihak tertentu boleh memikirkan satu kaidah pada masa akan datang, supaya mengurangkan bergantungan kepada poster ini. Lihat sajalah, begitu banyak poster yang terpasang. Dari segi positifnya memang ya, agak baik sebab ya menguntungkan kepada pengusaha kedai printing ataupun lihatlah sepanjang Kampung Bayangan Binaung masih sama. Bayangkanlah setiap calon itu memperuntukkan paling sedikit 10.000 untuk tujuan ini, dan kita ada 400 calon, lebih 400 calon, didarab dengan 10.000, agak lumayan juga kawan-kawan.
hampir 10 juta, 40 juta. Ini simpang Pinang Bingkur, dan kita nampak di sana lagi banyak sepanjang jalan Apin-Apin. Berbagai saya masih lagi berpikir ataupun mempersoalkan kos untuk mencetak banner-banner dan poster-poster tersebut, yang mana bagi saya adalah suatu pembajiran yang cukup ketara. Belum menjadi YB sudah membazir. Bagi saya teknik campaign perlu diubah, bukan dengan menggunakan poster. Sekarang ini semua masyarakat, semua rakyat menggunakan handphone. Semada ia canggih ataupun tidak, ia tetap ada WhatsApp dan FB ataupun at least message. Jadi saya nampak benda tersebut boleh diguna pakai untuk kita buat campaign. Selain itu mungkin kaedah campaign juga boleh diubah dengan memberi masa agak panjang kepada calon-calon untuk berkampanye. Umpamanya bagilah 1 bulan ataupun 2 bulan begitu. Jadi, calon ada masa untuk bertemu pengundi, bakal pengundi beliau di dunia yang dia tandingi, dan pada masa yang sama dia dapat mempersembahkan visi dan misinya sekiranya ia berjaya ataupun menang dalam pilihan raya itu. Jadi dengan kaidah itu bakal YB tersebut juga susah untuk lari daripada tanggung jawab, sebab komitmen penuh telah dia lepaskan di depan pengundi-pengundi. Kita buat macam di negara Asia yang lain, macam di India umpamanya, kampanye sebulan. Indonesia pun saya ingat sebulan, lebih daripada sebulan. So mungkin kos boleh dijimatkan, cuma masalah terbuang sedikit masa. Tapi dari segi keterampilan dan personality bakal calon itu dapat memuaskan hati pemilih ataupun pengundi, dan pengundi tidak akan ada masalah untuk memilih mana satu calon yang betul ataupun benar-benar dapat mewakili mereka dalam aspek pembangunan. Ada pula ini Kukukan Sabah, katak kita jadikan pusat. Alamak,
Tapi memang katak ini sedap juga kalau pandai masak dengan halia, boleh jadi pusas lah. Oke teman-teman, kita mau sampai Pekan Keningau. Situasi di sini pun tidak kurang cantiknya dengan banner dan poster yang begitu indah. Kibaran poster ataupun banner bendera yang menggamit keinginan untuk mengundi. Tapi bagi saya agak sukar untuk memilih. Apapun sebelum memangkah, jangan lupa berdoa, memilih calon ataupun bakal wakil yang boleh mewakili suara kita di Dewan Undangan nanti. Lihat ini poster BM ada di mana-mana, ada yang dilekatkan di pokok kayu di dalam kampung sana, dan apabila malam dan nampak putih seolah-olah manusia hidup yang berdiri di pokok sana. Jadi bagi orang yang lemah semangat bahaya juga. Hati-hatilah yang ditugaskan untuk melekatkan poster ataupun banting